So kwi-Roman Empire kwakhona ii-rituals zakhona ezazithandwa gqithi. And i-Roman Empire iyabona xa kuqala amaKrestu, uYesu sekemkile, kuqala inkonzo elandela uKrestu. Ifuna ubabulala abantu but bangabulaleki. Lela xesha le-Dark Ages ke bangafi abantu bavele bavumbuluke bebaninzi baqonda uba masingene ngaphakathi phakathi sizabafumana from the inside. Baqonda uba asiseyo empire, siyi-church ngoku. Abase-Roman Empire bayi-Roman Church. Bavele barebranda zonke eza rituals zabo ababezenza bazibiza ngamagama esiKrestu. Enye ke yezi rituals zabo esizawuhamba nazo, nazi zizawuvela apha ku-DeepSeek kuba ndifuna ukwazi nge-sun worship kakhulu. Eyona baye bayirebranda le sun worship lena bayibiza ngoSol Invictus. Bayitshintsha ke sana njengoba sebephaya ezinyaweni ke seyingu-iron and clay. Sebesithi abaseyo empire bayi-church, bayirebranda ke sana lo Sol Invictus wabo, bamrebranda bamthiya ngegama loba nguKrismesi.